Meic guayna ta thuanc riu e. Rommei 14 tuang 13 khou kumna hy e: Aniu chana khat ta tiiphay sui nimei tuang, hamhmei thei tiibou nimei tuang khat sini taanv mak khang lungning ding khou. Mi latkaeng hei tingkum 2000 mbu karanvmei latziam e. Tiki tingkum pum aniu lungning khou dinglou tan tanmei lat bam e. Rommei kandih khou tingkum phay phay hu thangc tei kum, asei aniu lwmloumei nunc rui Bible khou salou rap makmei thiak riak kadak dak khou kasiamhlouna, meic ganv khat ta mi thiak tei piu nina de tw bammei ni maek tu rap e. Mi kumhmei sw khammei azuh hei rui, kamei rui ndauhloumei ringh bam hei thu taanv rui hamh e tiki zauzian paan de twmei khou Jisu thei laymei nunc rui lwm khang kungmei tinailou e. Kage nai rapmei kiu thu, kuaklou khang kamei theiloumei khatni ringcthau datmei ta aniu lwmmei hei e. Meic kai khang tiiphay sui nimei chaengkham sw mak khang rui, lungding lana aniu mi tuang gaychamv khou neihla bam khang nai e. Mi latziam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tualou diu o. Thuanc ku the.